Halò, is fàilte chun a' Bake Off 2019. Am-bliadhna, tha trì bèicearan againn. Hey, is mise Kyle, agus tha mi an seo airson... Chan eil fhios agam. Sgoinneil, dude. Halò, is mise Karen agus tha mi seo gus buannachadh. Halò, is mise Chris agus tha mi an seo airson a shealltainn gu na britheamhan dè 's urrainn dhomh a dhèanamh. Tha na britheamhan againn am-bliadhna, Sue agus Doll Holyrood. An toiseach, 's e a' chiad rud a tha sinn ag iarraidh oirbh, 's e ur bèicean sònraichte a dhèanamh. Faodaidh seo a bhith rud sam bith a tha sibh ag iarraidh, agus a tha pearsanta dhuibh fhèin. Trì, dhà, aon, bake! Tha mise a' dol a bhèicearachd na snowballs as fheàrr anns an t-saoghal. Tha mise a' dol a dhèanamh rola snog Suisse. Tha mise a' dol a chruthachadh gingerbread dudes. Sgoinneil. A-nis airson an cùis teicnigeach. Feumaidh sibh uile na h-aon seòrsa cupcakes a dhèanamh. Innis dhuinn mu na cupcakes agad. Uill, tha iad gus a bhith deiseil agus tha iad a' dol a bhith sgoinneil. Dè mu dheidhinn na cupcakes agad fhèin? Uill, tha an cupa seo agam. Agus tha na cèicichean seo agam. So, yeah, dude. Innis dhuinn mun recipe agad. Uill, tha seo recipe a tha air a bhith aig mo theaghlach airson bliadhnaichean, sìmplidh agus snog. Uill, tha iad uile a' coimhead blasta. A-nis airson an showstopper! Airson an showstopper, tha sinn ag iarraidh cèic mòr spaideil, bithibh cruthachail. Trì, dhà, aon, bake! Tha mise a' dol a dhèanamh cèic gu math cool. Sgoinneil, dude. Tha mise a' dol a bhèicearachd Victoria Sponge. Tha mise a' dol a dhèanamh cèic chocolate. Cèic bun-os-cionn? Radical, dude. Abair showstopper. Rudeigin mar mise. Tha sinn air a h-uile bèic fhaicinn agus tha an neach a' buannachadh uabhasach follaiseach. Chris, bha an rola Suisse aige uabhasach aotrom is blasta, bha na cupcakes agus an cèic blasta ach cha do ghabh e gu leòr cunnartan. Karen, bha na snowballs aice gu math milis agus blasta. Bha na cupcakes aice loisgte agus cruasbach. Ach bha an Victoria Sponge dìreach mwah. Kyle, bha na gingerbread dudes aice a' sealltainn am pearsanta aice, cuideachd bha na cupcakes agus an cèic bun-os-cionn. Leis sin a' sealltainn gun urrainn dha cunnartan a ghabhail. Agus tha sin dè tha sinn a' coimhead airson. Rinn sibh uile gu math agus tha an neach a' buannachadh Kyle! Sgoinneil, dude! Karen! Dè? Carson nach do bhuannaich thu, dè mu dheidhinn am plana againn? Tha a h-uile rud air a mhilleadh, ciamar a bhios sinn ainmeil a-nis? Uill, tha Strictly a' tòiseachadh a-màireach.